sibuk. Begitu ya? Lah dia mah bisnisnya kok lain daripada yang lain ya mah. Dia bisa apaan, gua kalau pengen tahu. Dia bisnisnya peternak cebong. Peternak cebong. Lah cebong kan kecil cebong. Iya. Gede jadi kodok. Jadi kodok. Kan beda. Oh, jadi mah jual itu namanya untung hasil modal kecil hasil gede. Iya. Ya, iya. Cuman ngapa gua bingung gitu? Gua bingung juga. Kenapa? Kata sama junjungan kita yang Burman rumahnya genit banget ya. Kenapa? Genit banget ini, kadang-kadang suka ngedipin matanya. Biasa. Ini gua tahu. Ini kan dia mah yang gua tahu yang model begini bini muda tuh. Bini muda. Bini muda gua tahu. Emang. Tuh. Tapi katanya mah janda ya. Tadinya janda, ini yang model begini kok dia dapat boleh muja dulu. Lu jangan salah. Oh. Kenapa? Gua di junjungan kita demennya sama janda. Emang apa? Ada pantunnya. Ada pantunnya. Ada pantun. Pantun, ada pantunnya. Kadang-kadang demen saya, junjungan saya demennya sama janda, nggak demen sama perawan, Bang. Ya, Ya iya. pantunnya. Kecilandak, Bang, naik sepeda. Tuh. Beli sumpit isinya 3. Terus, Paling enak dapat bini janda. Ya, Luarnya sempit, dalamnya lega. Bus. Lu kuburan Cina. Lah kalau lu kagak percaya, lu longok bae. Ada biang tawon, biang tawon. Biang tawon ini. Biangnya tawon. Itu. Buset dah, iya. Mana? Coba aja lu longok. Hah? Tuh, Siapa? Alah, lu bisa nyentak nakutin gua. Tuh. Ah. Ah, yang mana? Itu ada. Iya, itu maksud gua. Bagaimana? Oh, begini kelakuannya ya. Iya, nya. Kalau ibu lagi pada tidur, wah, Iya. oh, cakep banget bukan pada kerja ya. Tuh, Ya. kerja nggak tadi dia? Pada. Oh, begini cakep banget kelakuannya, emang ini punya bujang. Kelakuannya pada cakep-cakep banget begini ya. Iya, Kerja, ngomong. malah pada bercanda, ngantuk. Ya, Jadi begini, Mama. Mama, mama. Biarin aku bilang bapak nih ya. Lu ngomong-ngomong mama teh gua jodin sama Son. Apa sih? Garang bae lu mah junjungan gua begitu ngomongnya. Iya, Bu. Itu pada ngapain? Dua itu pada ngapain? Ya, kita lagi gantian gantian bae kayak biji. Buset, bukan untuk kerjaan di dalam banyak banget kagak dikerjain sih, Cing. Jadi begini, Bu, saya kan namanya bujang di sini. Iya. Kerjaan saya udah selesai. Apa salahnya diriku untuk menghibur beliau-beliau yang ada di sini? Betul, Bu. Begitu juga saya. Lah cuman kan digaji di sini buat kerja, Cing. Lah, ini juga nih, si Jantuk, Lu kenapa sih bukannya saya? kerja. Dia Emang tadi namanya pada ngapain di situ berdua? Ah, pada Ya. ngapain? Saya lihat dari jauh kejauhan dia sedang nyanyi. Nyanyi. Set nyanyi diganti. Iya. Ya udah kali begini emang dia bisa nyanyi ya? Lah tadi dia, tadi. Oh, Saya bukan dengan nyombong. Saya dulu pernah ikut ini, Bu. Apa? DA. Oh, Dangdut Oh. Akademi. Dangdut Agustusan saya. Pantes banget suara begitu. Emang lu bisa nyanyi, Cing? Iya. Coba gua tes, Cing ya. Hah? Nih, ibu kan lagi sedih nih, Cing ya. Iya. Jadi curhat deh tuh ya. Kenapa? Ibu lagi sedih, Cing. Mm-mm. Tuh, anak ibu kan belum pulang-pulang ini dari pesantren nih. Ya sabar aja, Bu, doain, Bu. Namanya seorang ibu harus mendoakan seorang anak biar semuanya kelak menjadi, Ya, emang menjadi begitu, baik. Cing. Betul kata si Kangen. Najing. Gini dah, ibu-ibu ya. Kita duel aja, kita duel. Kita duel. Duel. Lah Ya. gua mau tinju. Oh, udah ganti ya? Duel. Ngomong kalau kita duel ada yang lempar Buset, aja. dah. Bang, Ah, dundungan saya bisa ngelocok. Jorok banget ngomong. Lucu. Waduh, waduh. Ya udah, Cing. Ayo. Eh, Jatuh temenin nyanyi ya. Lu joget nih, gua mau Gua yang joget dah. Bang. Joget ya. Jangan pakai logo, jangan. Bang, kenapa giliran aye abang gak pulang-pulang? Kalau udah ame yang tua, kagak inget yang muda. Bukan abang nggak mau pulang, nggak ingetin yang tua. Masa bang? Waktu Sombong amat. Ibu kalau udah denger gendang ono mah hilang. Ini bapak sekarang jadi orang kaya ini. Ya gila. Bang, mau kenal Caca Andika nggak nih? Gua baru tahu cing orang kaya kalungnya kak. Caca Andika, Caca Andika. Acing, jantuk sini. Iya, iya. Lu kesini, gua bayar suruh kerja. Jangan bini gua lu ledekin. Lebih di bapak aja ngelenye suka nyanyi sama dia. Bang, Agak. saya udah bilang, Bu, saya Iya. di sini lagi kerja. Emang saya disuruh diganggu? Betul lah. Saya udah kerja di sini. Dia maksa-maksa katanya. Katanya bapak udah bosen dia sama bapak ngomongnya. Emang bini gua mah kadang-kadang genit. Lu jangan timpalin. Dulu, dulu, dulu. Ya juragan saya asal ngomong mata keluar kayak tanuan, kayak kodok. Iya. Gua orang kaya. Gua mau mata gua mau kemana kek? Mau ke sono, mau ke sono. Orang kaya, lu gua bayar. Wah, ini marah mulu nih. Tahu. Bebas, bebas gitu. Tiga jarang dia nih. Kagak, lu sekali ngomong kenceng kumisnya mental. Udah sekarang gini, lu kerja dulu. Lu kompain no sekarang. Air lu penuh-penuhin. Juragan mau ngebak. Gua mau mandi. Gua mau cuci mobil gua, lu cuci di sono. Iya. Yang merah apa yang kuning? Yang kuning, yang merah, yang putih. Oh, yang putih jangan dicuci juragan. Mengapa itu udah kotor banget bekas mesin hujan? Ya, yang putih ingus, siapa yang mau nyuci? Buset deh. Udah, lu ke dalam lu. Ya, ke dalam. Iya kan. Nah, Galak banget orang. Habis makan tawon kali itu. Bu, Iya Pak. kenapa orang begitu ditimpalin? Itu kan membantu. Pak, ibu kan lagi sedih Pak. Sedih kenapa? Ibu inget si Somat, si Amat anak kita Pak, si Amat, abangnya Somat. Dia kan udah dewasa. Dia nuntut ilmu. Itu pun buat kepentingan dia juga sendiri. Dia belajar ngaji, belajar bela diri, olahraga. Tujuannya untuk masyarakat banyak. Iya sih. Tapi kan ibu kangen udah lama banget gak ketemu sama si Amat. Dia juga kangen, Bu. Heeh. Nanti juga dia pulang, udah waktunya mah. Ya udah, oh iya, ngomong-ngomong anak ibu yang satu lagi, anak kita. Iya itu yang ganteng. Anak kita yang ganteng yang botoh. Panggil di mana dia ngapain dipanggil? Mana dia? Tong. Tong, botoh, ganteng sini Tong. Iya, Mak. Ya ilah Tong, sini Tong. Assalamualaikum. Salah. Lagi pada ngapain sih, Mak? Kamu Iya, bapak. iyalah. Lu mah mudanya emang kayak gua kan Lah, muda kayak lu. ya iyalah. Bapaknya ganteng, masa anaknya kayak apaan tahu. Lu kayak ngapain di dalam? Ya biasa, Mbak. Kita mah tugasnya belajar, ya kan? Biar nyenengin baba sama emak. Iya, gini. Eh, Harta bapak banyak di mana-mana di perapatan lo Cilandak di ya mana banyak. pasti itu mah namanya baba juragan tanah. Emang buat siapa kalau bukan buat anak? Iya betul. Buat siapa lagi kalau bukan buat anak? Ya iya, Udah lu sekarang, penting harus pintar. sekarang begini aja. Iya. Baba, mama mah udah istirahat aja di rumah. Biar di rumah nih semua yang ngawasin amat, Iya. somat. Kan lu tahu Biarin. sendiri. Abang lu agak belajar ngaji. Iya. Nanti kalau udah bisa diturunin ke lu Lah sebagai iya. adek. Iya udah, Baba mama mama nggak usah mikirin si Somat. Si Somat mah di sono udah pasti bisa jaga diri. Sekarang emak istirahat aja dulu Ya. sama baba. Biar saya bebenah dulu nih. Gua yang masuk. Rumah kan berantakan Nanti banget ibu, nih. Di luar. Bapak kan pengen makan. Hah? Itu ikan bandeng bekas lebaran, matengin, angetin ya. Iya, udah. Iya, goreng, biar ganteng dulu ya. Yaudah lu nyetim sini ya. Iya, udah baba biar ngasuh dulu dah sana. Iya. Yaudah, yuk Pak. Assalamualaikum. Gua jadi orang baik nih kan. Aduh, ilah. Ada tamu. Waalaikumsalam. Cang. Ah, gua Gimana, Cang? Sehat, Cang? Alhamdulillah. Mana gua? Alhamdulillah. Bapak kebetulan ada, Pak.